Гьалиги жагьиллер айырмайлар Аллагьгъа ибадат этмекни де, баракат талап этмекни де арасын айырмайлар. Булар экисин де бир еме къошуп, шо баракат талап этсенг де сен, масала, пайхаммардан, бир яхшы адамлардан, шону да ибадатгъа санап, Аллагьгъа ортакъчы тутгъангъа санап къоялар. Мен билмеймен, муну булар билмейгенлигинден этеми, ибадатны да, баракат талап этмекни де бирче Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ деп билмей айтамы булар, яда билмейген болуп, билсе де билмейген болуп айтамы, мен билмеймен. Ва амма ибадат этмекни де Аллагьгъа, баракат талап этмекни де аралыгъы кёкню де, ерни де аралыгъы чакъы бардыр. Мени эсиме гелмей, бир бусурман адам, Аллагьгъа да инанагъан, къыямат гюнге де инанагъан, Мугьаммат пайхаммаргъа да инанагъан, саллаллагьу алайгьи, Къурангъа да инанагъан, Аллагьгъа ортакъчы тутуп, бир башгъа затгъа, пайхаммаргъа яда малайикге, яда бир валиге ибадат этеген бир бусурман бардыр деп мени эсиме гелмей. Неге гелмей эсиме? Эшитгенмисиз бир сама пайхаммаргъа намаз къыламан деп намаз къылагъан гишини? Муна ибадат. Намаз къылса Аллагьдан къайры бир башгъа затгъа, шо ибадат болур. Ораза тутагъан гишини эшитгенмисиз пайхаммаргъа ораза тутаман деп? Мен эшитмегенмен. Муна ибадат бола, ораза тутса Аллагьдан къайры бир башгъа адамгъа. Яда бир затны сойса, Аллагь учун соймай, бир башгъа пайхаммаргъа сояман, палан валиге сояман, сойса бола. Яда дуа этсе бола Аллагьны къоюп. Эшитгенмисиз пайхаммардан тилейген адамны: «Гьей Мугьаммат пайхаммар, мени гюнагьларымдан геч. Гьей Мугьаммат пайхаммар, магъа савлукъ бер». Эшитгенмисиз? Мен эшитмегенмен. Она шолай этсе бола ибадат. Амма баракат талап этсе, ондан ибадат болмас. «ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون», – дей Аллагьу Таала. Сиз гьакъны да, батилни де къошуп булгъамагъыз деп айта. Гьакъны яшырмагъыз деп айта. Оьзюгюз биле туруп. Ярамас, къардашлар. Баракат башгъа зат, баракат умут этмек, ибадат башгъа зат. Муна сизге санап гетдим мен. Шулай ибадатланы бир де бармы пайхаммаргъа этеген? Амма пайхаммардан баракат умут этмек, о бар. О бизин ислам динибизни ичинде, къап ортасында бар зат. Асгьабалар, радияллагьу ангьум, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къарап тура болгъан, намаз жувунса, сувун алмагъа шону, шондан баракат умут этип, сувун ичмеге, нагагь тюгюн юлюсе, тюгюн алмагъа шону, баракат умут этип, шо тюкню сакъламагъа. Булар бары да мекенли токъташгъан, Сагьигьул Бухарилерде, Сагьигьул Муслимлер ичи толуп тура. Умар, радияллагьу ангьу, оьлегенде, онча шо оьлеген вакътисинде неге гьайын этген Пайхаммар алайгьиссаламны ягъына гёмюлмеге? Баракатын сююп, Пайхаммар алайгьиссаламны ягъына гёмюлсем, шондан магъа баракат тиер деп. Алайса Умар ибадат этгенми? Умар Аллагьгъа ортакъчы тутгъанмы? Яда Гьажарул Асвадны оьбебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де оьбюп, бизге де ёл этип гетген шону оьпмеге. Неге оьбеди ташны? Ибадатмы о ташны оьпмек? Баракат сюебиз. Неге, женнетден тюшген таш. البركة من الله يجعلها حيث يشاء. Берекет бар да Аллагьдан. Шо Аллагьдыр шо Гьажарул Асвадгъа берекетни салгъан да, шо Аллагьдыр Пайхаммаргъа берекетни салгъан да. Шо Аллагь салгъан берекетни умут этмек, шо бизин динибизни къап ортасында бар зат. Шо Аллагьу Таала айтгъан йимик: «ولا تلبسوا الحق بالباطل». Гьакъны батил булан булгъамагъа тарыкъ тюгюл, айырмагъа тарыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге ислам динибизни тюз англап, шо ислам динни артында юрюп, Аллагьны алдына эретурмагъа. Аллагьу Таала бизин сакъласын шолай тюз англамай, билип, билмей яда билмейген болуп, ислам дининдеги затланы булгъап сёйлемекден Аллагь сакъласын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.